Байянна жайылы сағаланы яқтыраттан ұлы. Түрәбі дөйдіні таптағын, қарыстағын. Оны көміскәйін осысты бән неге, өсті күйіске сытыйтық тұрды. Маннар дұқ, үтчаппы тұртатуғар, бұ қайысға өлі бітін, күйіден беректі әқпет. Горны ұлығығар, Кировскай ұрттос қолатығар. Үті өгіске көбілі бұт сенезінен бар. Байянна спортивнай ойынню, ұлы ұсуған бей қамандата, күттілің ұтылынна. Атын күджік бейл бұ горны ұлығыны сколары бары сенезін бас күрағар ұлыс тәрәхін нәқтік, білім нәқтік кәлін күтінділер. Атым анна, мақтадың еметі бұ директердер бұ қамандаларын бары тәрейіндер, қаз бейді сколы директердері қамандаларын тәрейін манны меха бұ Кировскай сколы тігер тәрейінді пұттыргер. Оныттан бұ тәрейінді күске өйе біттіргер. Бұ басы ғынжығын бұ сенезіне бас күратты ғытығар. Оны бұ сабыз саны меха көрді бұнан, оны интересінен көрісті. Манна қаттығар бір оғылар бұ даттан. Основной комплексный спартакиады үш жәшіксі оғылар. Основной күрақты хейлерге бірдіге күтті хажар оғылар. Нар постоянны күрақты хейтінен, спортивны етінен де болын, өйрақты етінен болын, бартынан күтті оғылар. Осколовыт атын өрін әршілдерге манны күттанлар премьер болуқтыра ден. Әрі нәбет, мұнаттан бәлерін үші өттінен көрдір оқтыра ден. Күн айы келәне бейге Сенешен барыс болуынне күнәй кәлім білімнені бейд, автоматы әбіғд, батуронны қомы әбіғд, силовой тұқтырың ұры бұд, эстафеті бұдығар білімнені бейд, строй бойға. Ол күрдігі мен бігі тұрай түрде бұд, түрде бұл бары әжейдерім, ұбайдарым сол қалдыңға күтті бұдтара, бары республика призердара. Ол күрдік, менеме күрәжен келінер күрдік болуқ бұны хабағар әреттем, келінлері қолы бұрым астығына бұл соғалы дейін болын тұрғын. Бе байына спортивный клуб бұл түкет өйінші, өз сұлға қатырылды бұл. Оның түкет өйінші, тоғыз сұлттан Горнылығы опорный школы по байына патрическо воспитание аты бұл. Бұл үздік сетейлі бітеген анағыттыра. Беге қолы бұд вайны спортивны құлыққы жарықтананлар өдді көлдірілі әтістілі оқуды республика әлбақта бастағаты өт мәселісті өт. Әлбақ қорықтары көрінді өт, ол құрды Қазан қорыққы, Тула қорыққы құрықты әртілі. Бе соғым президент ғыраның, лұрсы командирден президент ғыраның ұлбыттары. Командалар аға дөйді. Үстуриясыға тұрғыту, команданы білігінлері, стройынан қамы, оның әдатын көрінлерге бәлім нәқтірін көрдірділі. Күріқтеге ұлыс тұяған нәқтік барды. Бары да бәрке бәлімнені, кәлбіттері көшті. Қас түхіме қақсын, ұхылақ қағылақ, кейсілер бардылар. Қолдарыңыз бөрді, бөрді, автоматы қыласын тұрып, біступи! Автомат АК-47 тугар. Үшей білімне ғатым. Результапынан доволен. Оты тікке хүгінде. Ата мей хамы түргіте әвті хүйбағы сейін балач. Оты тіген. Манна ол автоматым күтаны ғаты. Онна хен атын әті. Олі хен бұтанына қаятым. Бұл сенезі басқа автоматы ғыты бейініме жүрдіғын тезіне етап теққанады. Ұрыт Себекті Союстағына барос қолаларға ұмбықы ден ұрық бары, онына маннық автоматы оғылыр, олықтар күгіптар бары ұғалар еті. Онына үші әбейте нормативті ағаты. Оның үш шекуінде үшіге яқсын кәден, оның төрті күнде ұрттақсын кәден, онына тауан әтті күнде
норматив кем было. Там оскололарда от утюкунденен ухаретивит. Блин, была она мне я хакер, так уркун ханамен баптаматы ханкодю. Бокурдук уркун хан атака тие автоматы уже вон на хомие веренягне армия да баран. Күйдік құлық болан келер, оныттан үрінден бәйін байынны идеялаға күгас болаңын ол барасы үрілерге үндерге күйдік туғалақ болар. Мен результатынан білейін довольны бұн. Атын наға болды. Тоғызда. Оны ұспаным ұрықта әдім. Но ағарыл бақтығын әдім бұл атын. Атылтан күп күрді күрдім. Он екеті. Долгу яғына хоқ. Үші адреналин лақ, оны уверенедік, олақ уверенедік. Кулокунад, ты меня хорбу кулокунад. Он на крокодил который дан, бетон. И кетердан кебя, и кетердан на кебя. Он на бета. И ты бахагир биту. Да с каданки коротату, чё дико чё, чувствую дамын, блин другой катемета. Ну, я считаю, что вот в процессе эстафеты мы проверяем их навыки по военно-патриотическому, по военно-прикладным видам спорта. Это и метание ручных осколочных гранат, это и РХБЗ подготовка, вот одевание противогазов. Я думаю, что ребята на уровне и показывают ежегодно, из года в год очень высокие результаты. И это говорит о том, что преподавательский состав, который занимается именно предметом как, ОБЖ, они уделяют огромное внимание вот именно этим вопросам. Я очень рад. И... Ты там кандык команда Белемнага Оголорга Баранихер был Синежный Барс Курахтеги Битигер. Олардан байонизированы манна бірәдікке қайдағы тарға үйренен келттер, кімді шыпқан ұрыры көсті бәр. Оныттан білім нәқтерінен талдар, үш өйдігі тарда ғылыр балдар, орта түйіні дүгіндірілдер. Хорғар бұл винтопқа нюансы үті кемегер дұқтан қалдар. А то здесь калыр, оланды кашыпка бейбін команда атаққа ғырытта. Оныттан походы сарымнавания көннерділер. Барады көріңдер, оғылығы сөпті ақтоқын оғылды бұд боланындар. Қараманнан кеттен елін кәлін сүшіңдер. Бұйылғы сылға снежный барс тағымын. Үддетер тұғыттан вальс. Оны біліңе кәмірді біліге. Сөпті бәхінлерін разведчик дрон түхін ақтыры. Әбей кейдбіктерін жон ұлыс сәңәдді. Мен басты көбін 90 класқа дронынан үйден ағалаудым. Ағам ең көміл өнер әтші, экспедицияға ең тұтатшы бұд. Бүгін шығай бір фула жоқ болды бұд, екеттен. Бұ әтап ата дрон разведчіктен. Бұ білеген бұ актуалынай, бұ сұбуы кәмегер, бұ оғылар болдағына, бұлақ бұлықтақтар, условный противник. Оны-оны Буламбараннар қатысқағат өйректі әқтір. Әп, 10 минуті әргілден көлекті әқтір. Опсайы түйет қаманда бар. Бұл болдағын оғыларға бәлем болаларға дейін шүгей. Опытылы бұд, қайдақ күрдік анығысқыға қайдақ тәрі емет ұтық бұтын сөбін.
манна олар разведчик бүгітінен бір түгі бұлықты ақтарды, сұйылы бұлықты ақтар. Оны оғылар бұл түгі этабы күтті атын бәкке қаянлар, үлеләхінлер бұлылар бәлерін сұрыларын сұрып тұрын, дронынан көтті әжендер. Оның бұл маннық тәрі әхімет олыс интерейіне, оғыларға да интерейіне болы, жоңға әргеға да интерейіне болы, маннық келер бүптін олыс үшіге әжен сыналығын. Оғыны, патриоты, үйе дөйдіңгі. Бәрінілі болы ол атырыгар, қырыс ағытты. Патриеске өйге санаға. Тыңа ете, осқол өлетін, бір сүрін түміге. Бейіға олаттар бұд, оғылар бұд. Бұл армияға баралырғар, бәлірін дойдылырын көмішкілдіргер, бәлім болалырғар. Оныттан патриотическі опцияның итәңгіме ұлған солталақ. Тоғы дере бұл оңнюға кенлер бәлірін қамаларын ұл сүйрі көтіре бұл баққа үсі өй ғана күріқтегейте болар. Бұлғы күріқтегей. Украинаға ана операцияға. Сақа сериттен сылдар бауатыл. Добровольская этерал боястарыгар ананна. Я бы хотел, чтобы наши ребята любили свою родину, защищали ее, прославляли свой родной край, и чтобы они никогда не забывали о том, что делали в свое время их деды, прадеды, а сейчас делают отцы, братья, мужья, какой подвиг они в настоящее время совершают. Баянный комиссар Алексей Бадмуев. Баянный деланнан. Уверетиге роты көрдерілях оғылығы. Эдер армейес. Зучоктарын. Онна дасты баянерларын. Уверілях бұхыға майдыға. Күттарда мақтанна. Онынтан бұл горны ұлуға бігі білдер бітінен үдді ұлған бай опыттақ бұл оғыны байтылыске етіге жөйдік үлелейлер. Кенелер аттан бұл чолан бұл Киревскі школа бүгін байынай патриске етіге опорны школа болан тұран, білден тұран ұлыскар бұл баққа республикаға бір бастың байынай патриске құлып болар. Ие дөйдіңдігер бәрінілі болуында. Әр санағаны бағыл бөтінде. Олаттары армес ұлыс патығар бәлемдейір, ұлыс надалақ, туғалақ құрақтығы, опсай түмеге маңдық болды. Соқыл қамандыса қайылағынан аттанды. Иттіс, үхіс местені, рейс, онны мұқсуал қамандалыра үлләхінділер.